Te lo le na e whanongonongo na le la o sauno atu ia le sunga le sui whaiwhe au e fora atu ia le tara inga i la sa o i la stona. Amen. Ia, au i la tau umai e whaiwha nau e fia talai. E le mitri, e le vaenga foule e tai e le sunga ia pastale au maa. O le vaenga o kamaiki. Amen. E maa ngai ala. Pe a wha pe te fia talai. O lea maki a wangoa mare au mai wa ai le leito whanau. Ai se su atu e talai. Ia tatu tala inga nei afiaf ina sto nai. Masalo e Gotong masan ye tia pe au tulai. E kai me kau mafau ai matau at baba ai poleale le finangalo le tua mo tato. Ya ai mai lava. Ia o se fe au au ngai e toe baba ai e tato. Ma ta pena pe lewo e fa longo fo i de nei afiafi de tele o melo stupu. Ya a life me Yesu a tutupu mena yona pa ye leo lunga o tato o lea wala talata le taimi a le tua ia e pule ale tua e le aise e pule lava ia ila taimi a fio mai ai se kakalalo o wa bebela ai se fa ia le kulo o funga fai se iba wa ile mahanga yo ka kai au le awa au le anga foi ai fele o foi au le ai amen se iba fa tai tele ai la ngar venga ro fai ile su ino la ya mai se ya o le anga le tai me bala au mai ai ya ai tele alo pisi a le te sosoani mai lava fa au le mato amen o te lona la tato wanga i le fe au le afiafi le nei le la tato wanga i fa pe so ulangona le afiafi le nei te le au taimi e te fa alongo i tangata how are you ia nga kalifala ia kama sevoe good amen ole fesili la fa pena ya choy la fiafile ne ale la fa pe hatu ya che oi where are you tonight? Are you inside the church or outside the church? Ba yo le fa ke yo le fe awe le fa pe se membo amen awai ma fai ana no fo je tono le fa sa ala ku mai fa fo lo ma fa tu lo le ala le na wo fe silia ile afia file ne po fe ale tato te ye a fai na le te tono le fa sa a mai atoa lo ma fa le la so so ani atu ya te o ile afia file le la su ela tu si la afia file ne tato te fai tau fa tasi ai mana ia le la fai tau sunga fa fenga ya pasta le ma ia ai tato baba ai matato polo ia fa mole ia o fai upu le feso mata upu e lima a le fai upu se fulu ona si ilo le fai tau le fai upu se fulu lima se ia fa ngata mai fai upu se fulu fitu ia so e o tou pese ase me fia ia ile li o le nei ia fa te o tou ina ia o tou sa vali ma le fa o tou ta awana i fa pe o e vale lea a ia fa pe o e popoto ia fa nga ina o tou aso le nei o langa awa ona po nei o le anga o le nei awana i fa vale o tou ai o tou i lo le fina ngalo le li amen a ia so o tou po le ale me fia ia ile li le fai upu nasfu ona se ile le fai upu sfulu lima le na fai tau watu ele sunga le fapenga inga o le nei ia fai tete o tou ina ia o tou sava vali
male whautauta. Awa o nei ona. Awa nei whapei o e valia. A ia whapei o e popoto. O le tusi le nei a Efeso na tusia le apostolo Paulo. A whaiwi ula na malanga lona lua wha missionary. A o mori mau ai le tuspaia. O taimi na tusia ai le apostolo. O taimi o laitinga ina le apostolo. O lai ai le apostolo iona mafatianga. Awa tango le apostolo. Ta pena le tusi matau mafai e tusi atu le kalesia i Efeso. E fa matala tuai. La ngona ma le tangata e ofo ina lona ola mo le tua. E iai tuta ua na fua o na tango le apostolo tusi le tusi. E iai me ta ua le ai totono le tuspa ia na fua io na faia le apostolo Paulo le tusi le nei mata ua tuai o na langona. Le ala fai tau mai le memo mua. Le Efeso e lua al fai upo e balu ma le iwa fa mo le pastor le mo. A wao le lofa tu noa ua whaola ina i outou le whaatua tua. Ele mai ate outou fo ilea. A le mewa fo ina mai ele atua. Ele ona o ngaluenga ina nei mitamita se tasi. Amen. Langona na le apostolo. Na ia taua tuai ona langona mo ona manatu. Fai mai. Awa o le alofa na whaola ina i tatou. E leo kako ngaluenga nga whaola inga i kako. Awa o le alofa tu no le atua. Ua whaola ina i oe. Awa langa i mika sakas. Whape o ngaluenga na whaola ina i oe. Le hai. O le alofa tu noa o le atua. Le alofa leo le atua. E tau moli atu le apostolo. E au na tato widoa. O le atua. E alofa lava i. O le si tulo na lua na ta ua ina. Efeso e ono alfai upesifuru tolu. Awa tato tele tau matangata. A ole isilim fai pule mali o le pauri ule o le nei lau langi. A toa maanganga leanga i mea o le langi. O le mea lea. I outou tango ai o futau ato atoa mai le atua. Ina ia outou mawhaia on tutu ma te e atu pea o le aso vali. Pea uma whai ono outou whaia o mea uma. Tau te tutu mau ai lava. Ke se ano. Tato tele o tau mani tangata. O le tato te tau maanganga leanga. A le wha losi le na le apostolo mo oe ma. Ia e manatua. O oe o le tangata whaolaina. E te tau mo le tangata mo le anganga ua wha le tonu. Le anganga leanga. Whai mai la ia le tala le wha mamo i whai mai. Kako ke leo kaula ma kangata. Aia, o anganga leanga ma li i o le pōri uri. Te loa oi. Ka kaunga ma losi lau tangata. E ta tauna ia te oe le nganga pa io le atua. E ta tauna e moli mau. Le fuela wai whanongo longo la tatoa ngai atu neva yaso e te moli mau. E le whaingo fia ngā luenga. Ai le me whaingo fia e. O lo tu watu oe le atua. O le fasili lau te fia fasili e le afia file nei. I le whai upule nai se fulu, whai mai. I o tau sua sue, po le ase mea fia iai le. O le ase mea lai manao iai le li e whai mo oe. O le ase mea lai manao iai lau atua mo lau atua. E whai mo oe. Ona langona le salangona le tamalo Yosua.
na ia tali ai le tua na ia fasili ai le tua foi mai o sua a o au nei malawa inga ma tau te au na ia Yehova. As for me and my family, I will serve the Lord. Le ale fasili mo o le afiafile. Le hasa mea lai fina ngalo ile tua e whao ngai oi. A whaila lau whai maila tala le tuspa ia. O le hasa mea. Lai mana o ile tua e whao ngai tala. A le a fo isa finga ngalo le tua mo oi. La ngona ia te tauno mawhau iai le afiafile nei. Le ase mea lai finga ngalo i le tua. O oe o le kerisiano, o oe o le tangata whaolaina, wa leva na i lotu, wa leva foi no u lotu. A le ase mea wa i whai ato i le tua. E whao ngā ia. A le ase ta tali atu i le tua. Le alo finga ngalo moa. Ai whai mai. Su e atato. Le ale mea lai fia ia le tua. Le asa mea lai fia ia le tua. No uma fau le tangata le la fai tau mai tu si le ale ngaluenga iwa le fai upu e sfulima. Aua feta lai mai le li ia te ia, i nā luia, aua o le ipu lava o ia ua filfilia mau, e momoli lo ingoa luma nu ese, ma tupu, ma le whanaunga Israelu. Aua o le ipu lava ia, lo filfilia. O upu ale tua na fai a saugo, a o taia saugo le. Mana mole tu. Anga ya tu ya sauno i le ala i tamaseko. Le ala na lo fesili fape. Le asa me la fi na ngalo ile tu ai fa ngai oi ma. A fa yo le wa feta la ile tu ya sauno. O le ipu filifilia. Ele o se ipu está ulianga ina. Ele o se ipu e fa le tonu. A tasi ole fa moi na mana o ile tua ya sau. O le ipu e fifidia e momoli lo wingoa ni ese. Ana me le fa ngai o le ipu le tua. Tupulanga. Le asa utali atu ile tua. Ale a fo le finga ngalo le tua mo oi. La le plan le tua mo oi. No eva solo le la fa malu ma le mana yo la lang. Ala ye le plan le tua mo oi ma. Ola ye le finga ngalo le tua. La le finga ngalo le tua. Fai no ma so. Papa tiso atu le suafa ta male alo male ngang paia. Fai oi mai pu le pe ngai ngale tua. Fai oi mai pu te momoli le fe au le tua. Pole halau mele fai tono le kale si le tino ke viso. Ai lo ele o ia sa me tu lo o fai tono la ngale tua. Wa ai le mena fin ngalo le tua. Pe ke salu falea. O finga ngalo na le tua i ke au ngania. Po fe lama le me fa ngai o le tua. Fai ya fia ya le tua. Le carecia. O la ngona na le apostol. A fai o lewa fai mai le tala le apostol. E su oi. O la ngona vinga. E baba ai ata ngate e atei.
le se me ala fie ye le ale ha fu sa me wa fai le li wa mali ele pinga ngalo le wa kele me wa fai le li motato a wale ese me aka ko we fai atu ile li a fai la le manao le tua e fai e oi ma o se me fie yo ya la mele abelo wola ile tu pa wana la wala foi mai le tala Yosua o au malo wai ma to te au na ya yo o ai le ngai ke fa fie wa kele lo kai me ke fa fie le lan wa kele kai me ke e ke alu ye fa malie me le lan au ye ese time me te fa fie ai lo tu ua malie e le tu e lau kokua ke ro e amalie lo ka mai ake i lau tau tu e abako lo ka mai fa mangianga yake au nei tau le anga ina lo watua malo watua au ngi kaulanga e mafai anga ya lu kongo lo fanga luenga e ata ngia tua ya te ai le tua le na chau ona ye kai no oi o le kersiano o le tangata faloina o bo fai mapi mata tele tangata ile malama ile tu awa lo masepu ese mea e fai tangata au fe e kama kersiano au fe e le tangata faloi le la me ya tu fai pesfulu lima anga ia ise la ngona o tatou ni nefia il fai pesfulu lima le la tu fai tomai pasta le ma fa mo bon o le efeso le na efeso o le nei ia fa tete o tou ina yo tou sa va vali mal fa o tauta o nei fa pe o e vale lea ai fa pe o e popoto kersiano ia fai tete o to o ke leo ia o ko ai o te fa manatu le upo le apostolo la ngona ia le apostolo na fai a Efeso tangata kersiano ma tangata faulaina ia fai keke o ko fai keke la ko kala fai keke la savali fai keke la nganga ke nganga ai a o le kersiano a ukulo vai le fefinge bo ka kaungo amen se fai mai amen mai vai a va ver ko amen e vai fun ku ka ko ai lo como moi mai amen me ngo fa ko inside the church not outside the church amen fai keke le kala ke fai le show uso e fai le show uso a o le kersiano tama machine fai keke a vai lo kufinga awanga so poha i totala mai le fa manato le apostolo fai tete tato o ke ku fa ya ke fai keke fa o ke a vai kanga kai maku ku pe o ke makua isi sa fa inga e mai o ke makua ya la uma a o ke fa lo ya la uma o ke makua isi sunga i whapenga po i ngā isi to ina awa kakau mongo mea ngā e kakau le whaaloalo i tangata e kakau le whaalo ke siano whai keke le nganga ngai ke nganga whai keke i pese ngai ke whaalongolongo ai e ke sau ko kongo le mamalo le tua ai ke alu wako i whafo wa e alu le ka inga sakang ameng ba usawa bo umalo fa longo i ngole tu ai la ko fa longo i pese de tau bi fa keke o si upunga e ngai ta bo ngai fa upunga spudima ne fa mai a ia sava vali o to
ma le whautau. Ai sabali. Ia i lo sabali. E leo sabali hoi per sabali ar kenge poi le alu le. Ila foi misa mo. Le e lo sabali. Sabali male faetete. Anga leka ko ke kau manganga ma ali e o le poni. E ala na lo sabali faetete. Ai se ha me wa fa manatu me la apostol. Mota to le au ke sianu ma la faule. Pe ka ko ke faula inga ko ngi. Ala ka ko ke ngalu hu ngalu nga ile o kanga ka umai faule. Le ala nga fai mai. Ia e sabali mal faetete. Ia e manga kua le tua i kaimi malava. Alu ma abele tua nga. Awanga i kaulanga inga lau tua. I lau savat. O lau fai ulena. O lau ta malena. Awanga i kaulanga inga ui. Amen. Ai fai mai lai ole upule na e so o mai ai le la fa uma tu tato la unga ngo ma ngai fo ile a maka ko e sa ku pringe o tato la ta fai wi o tato la le fai upu fa pe aua nei fa pe o e balilea a ia fa pe o e pupoto o tanga ta fa la inga kanga kapoko e le kanga ka fa o bale amen. Fai mai pauana o le tangata poto, o le tangata natea, mawaina a nganga mo le malore. O le kangaka poko, o le kangaka wa faulonga fale i lunga o le papa. O le papa, Yesu Kristo. Mai awane petato tangata vale. Awa fo i wole o ka ko mana mana le kanga ka e ka ko kele kuskusi lima ai pe tanga tale pa bari ele yang wa ya yang me lai fa ali tanga ta pot o le tanga ta e loa ava i detu fata o tole nai tolo fa i peiva pasa ta ma Ia e ava i le li i lo oa. Ma le wha polo polo o mea uma e tutupu. o le nai tala no atu i fa mai ava i lau oa ai pau ale upo te fia pa nga peno fa tanga ta pot o le tanga ta i loa ava e ava i le atua e ava i tangata o lo sau fi tono la ingo le atua ia i loa ava i le atua a fai worship le atua e ke le worship nganga le ala na lo fai atu e ta tau ona e ava i le atua aisa o mea uma tatou te fai mo le atua ai ka ko kele fai ai fafi fia ai fai amu ko inga ma se pi so le ai o lau tau langa e fai ia e ava i le atua tu pulanga awange i a vele kaini ke sawa i tono fale le atua ma taimi e fa ngai o ke apolo i mea ngai ke ngarue a se taimi ke sau le fale le atua ia e sau e ke ava i le atua ave lau tau langa i le atua i lo wava i lo mutu kanga ka pokol nga kanga ka e ngau ia manguia no ngau langa ke lo e mor ka poko e su e aku le me manguia i e su e aku le me alua i manguia e pe ia kai manguia ai lungo fia ka e le fia fai manguia ia e le anga ia e vai fai o la sai e fai a ka ko mea ai vai va mai ai fa amen mea na sau le falo le tua se sau ma mai lo mai amen le la fai tau le e pelu e pastor olha mai pa mo ia fa sol le la fa sol mai sunga fa penga le la fai u ko ka fa vai ko ko mo amen Ione evangelia sulima fo poe van. Ia lo tamale nei mea pe auto fuata le mai.
ona fai ele o tou mo so tasi le mea e loa kakapoko. E vi ia le tua pe a fua mai o kakoranga. Amene. E mana o mia le tua le fua o kakoranga. Tupulanga. E kakaunga fua o tobolanga. Anga le fai mai le tala tu ia. E le vi ia ila kangaka ia kako ke ngalui. Ai vi ia ilo tamai le lang. Kangaka ngai poko. Se poko e ola. Poko fo e oki amengi. Ai wei te ngawe ke ola. Ai fefe le oki. Ameni. Fai mai. E vi ia lo tamai. Pe a kou fua mai. Ea. O fua fale nganga ia tala no i la apostol. O le alofa. O loko fa mangarwa i manga ia la i ke mangi. O mea ngai te taun tato anga ia. Ia, sauleska, sa muli pasna lema. e peru su tas fa pe ono ala i fo fa atu atu le mafai ona fia mai o ia awa te tau le alu atu le atu ona tali tono lo so i fo o ia fo ina tau ia mai o e matua sa ili a te ia Amu ia le tangata i fa lango i le tu. Ma mai ale aisa. E le fia mai le tu. Aka fai se mea ka ke le fa ku i le tu. E le iai fo le tu. Te lo e. Ina wo fai mai le, wo fai tau atu le tusi fai mai le tala la apostol. O se woni fo le mole kerisian. Tangata faulei. Aua ne ia tātou. Le la ngona fo le fa pe o kaku lo se mea. Ai tātou te fa moi le tua. Tātou te fa lango i le tua. Tātou te fa tua i le tua. Ai sea. O ia o le tātou fa moi. Pauanga me fifia i le tua le kanga ke fai o ia. Maonga fa ukuang. Awane ya velo kersano se tangatai. E ino yele si kersan. A ia failo kersano. Ma fa taita inga ile si tangata. Ke lo a ingo se sia ke oi. Eu foi ke pa ingo. Pebo kale fe ya e amen. Ka ke vai a kwa ingu ya e lo a kwa ingu le melai ku amen. Pega ingo se o ai se ava ai a kwa ingo mai ai aka ku ye. Amen. Ai fai mai. Awange ingo se sia tato. Ai savali ia ilo savali. Fai keke le mea ngai ke ali. Fai keke le fana ngai ke ulu yai. Fai keke le felengi ngai ke pipi yai. Ai lo se me ma lo se lo wala nga fale nga. Alu ese mai nga. Ai vai oi. Ele ai ya se si me ma lo se lo nga. Ole upu ale tu e ma lo se lo wala. Fa kasi la. E ma lo se lo wala nga upu le tu. Ai fa kasi mo lo wa. Fa mangianga ma ku e baku yaki oi. Ale lei o ele kersian. E tau le lei le tua le ke fai ua. Le hala na lo fai atu le afiafi le nei. Te lo foi le la fai ui u le fe au le afiafi nei kersiano. Ia e mana tua mo mana tua. Fai se me fia ai lo tu. Au e maua manga. Au e ola mai. Amen. Fai se me fia le tu. Fa ngalo wala mo le tua tupulanga tama mteni ya waingi se fa ye o ka ko wa fa ku ya o awange ya bea o se kanga kai ingo ya ile tua anga la fa mai tala tu spa ya fa mai a el wai mai le tua i fa ko o ila ka ko le ma ka uma pepe le upo le tua a fa yo le o ta fa longo wo ye mo tutu
Wa leva fo inga ko kongo le fa la kanga mai fa longo o le a fio mai le tua a le ke ngofo mai fa ka kalipo la ke me fio mai a la wa tutupu mai me la sa si me ta to pa ta ta ai o lang me fai ma lang me fai fai keke ka ko ye misia le avano la la avano ele le sa le tu si tia la na kalesi e ka u ele tu le ola fa pa ia ina tu pulanga ia pa ia oi ia pa ia foia pai keke a ua aua nei fa nga ina ta oi mea le la a ia pa ia ta ua wai pa ia le tua o ia le na fu ai ona ta to mai ma fa tino le kalesia le tu pai keke la ia ta to vola ta to au nei le tua ia ta to mana tua o mea uma sau no ai le tua e le pepelo le tu e fa ma oni o ia e alofa o ia a ia be ta to tangata pot ta to te ta pena pena ta to te baba ai ta to te ta pena pena ma ta pena pena ile taimia fio mai ele ia a foi pesa su mai le la uma ta to la ile nei a pia le kalesia ia e alu le vai aso le nei ma e mantua fai keke lau tavat mea ngai ke fai ngalue ngai mea le nae te ngalue ai ia i loa le ngangana e te ngangana ai o oe le kesiano ia tangia tu ia te oe le tangata kesiano ia tangia tu ia te oe le Yesu le te au na ye ma tantoni ai ia tangia tu ia te oe e moni lava o le atua o le alofa lava ia i le nei afiafi tu lai mai le tato e kalesia le la fai u tato le nei afiafi na no fa manatu atu le nei afiafi fai se mele lei moledi e fia ai lo tato utua e ngata idea ia tato sava vali ma le fai tete wai fai to ale fio mai o le tato di la tuna tu le no sunga ni nganga mo pati mo le nei afiafi fai wai tato sauninga ai manu ia tele le kalesia ile suafo le tato di Jesus Christ amen. Anelo tu lai men ne fia. Na tato fa longo o fa fonga le upole tua. Si tu le yo lima ile tua. Ma ye tato wa le tua me uma. Ma ye lona e sau fa le tua ye vivi. Ma ye le lau savali. Le lau fa longo. Le lau tautala me uma lava. Ai fa mai le tala le fa la unga. Mai le a Yosua. Wa mo lo wa inga. Ma to te au na ya yo vasi tu le lima ile tua. A me te le fa pena ile nei pa engo le fiafi mai fa pe le tua o te fia au na pe si a to lima ile o to aleluia lo si a to yo lima ne fiafi aleluia o se fia au na pe sei a fio mai longa tai la foi o tui na naua rei o toi na loai pupula mansa lo wananga wo i lo la fa o la tana pa feta Yesu suia no langa o se fia la pea sei a fio mai longa tai na foi o tui na naunga nei o toi la loai pupula mansa lo wanganga o i loa la fa o la tanga pa feta Yesu suia no langa so se mea o te iai e te tana
Pati lo tua, yo lo mato kama, mani upole na pese lo mato tua, aile au ya mato, eleba fayo na suyo mato olanga, aftai lo wanga lelei, aftai lo fa manatu mai, aftai lo upole ne ya fiafi tama, tama fa manuye la wona na wala mai lo finangalo, nie la inga fa manuye fa na lo mato tama, nie ya la uma tama, anga lelei la wo fio tama fa manuye ne ya fiafi. Mato wala au le mano lo toto u fitia ai lau whanau. Oia langona le mai lo mato o tua. Ta maa o whalavalava e malo lo ai mato te claim le na. Wha maoni lau a fio ta maa. Wa upu e boni ma wha maoni lo mato ta maa. Vi ia lau a fio le nei a fiafi. Wha manuina oe lo mato ta maa. Pa i lau whanau, lau e ka le sia le nei vai aso. Ta maa oia langona. Mafatia matulanga o loanga ai lo matou tama o laua fio te whawhelo ai ma e pai mana onga tama nga leo matou matua whaleanganga nie a sepi masoia o iei Samoa pui pui mai le loina tama a wala e wheo iei o me umolo whapena ona la iei tama e mai se fo le aonga whambiso ngal anga lei laua fio ni te mameo mana umia provide te laua fio lo matou tua tama whamanuia le nea fiafi nie te mama nei tina matutua oi fo le lava mai te malulu te ma pa i ele mano lo nganga fa manuia la wo fio nei vai aso fo fuanga por kalamet ma tu ina tu la wo fio fa stai lo ma to te ma to te fa pe atu to fa fo ile vi inga i la wo fio ile nei fia filo ma to te ma si a to yo lima hallelujah lord glorify your name.
talo. Nā le mātou tala le nei a fiapi. Ia fōi le diinga. O le whamanu o le whanetanga. Nei se yo le whamavau. E whamavau, e whamavau. Whaftai tele tama. Fōi no lava vi inga le nei a fiapi. Kau swafo o mātou wole. Pavala awa tuai. Tama whamanuia le au whaipesa. Pai tama mai. Whamanuia lo mātou tuai. Le whingo fia le ngā ruenga lo nātou whai. I lea aso sā, ma lea aso sā. Mai e o vi inga tama. Pape nao na iei le anga le leo lau fiu. Whamalo sia peo lātou roto. Mai pai e tamai le ngā ruenga lo lātou whai. E le whaingo fia lo mātou tō whamanuia mai. E maisi o le au ngā lulua i lātou umalawa le nei e fiafi. Anga le lei mai whamanuia. Whamanuia le mātou wangatu. E fo i lo lava vi inga lo swafo mātou wole mpala utua. Amen.